Óile uggúa nesaf sille za foribó bóle 40 din. Tóile hoçé jut óiye, hoçé estoma óiye, éçe zaiyóre házir ówa foribó. Beci bare morkosot zaiyóre cób guzari gora foribó. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، جميع معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tó añár uggúa báiye cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khairan. Añár báiyor sualor kúlasa óilde, tañár duainor mazé uggúa maincé ham goré, ibá tobligi jamaat loiyóre age taalluk accíl. Tóile ehón ibá duanor mazé aiyónor duara ibá mogiror fore zeggúa niki tará fikír goré, yó uggúa mazé boi no fare, cómot di no fare, manúic ókkol góre góre zaiyóre manúic ókkolore dawot foóñsaibolla, ar manúic ókkolore dini dawot olla neelaibolla, tóile ín gorí no farir. Yar fore sáptai duwá goctó nizor mahallat uggúa, ofor mahallat uggúa, ar beci bare cób guzari. Yar fore honó endilla ki jur zodi ódde óile honó zagar mazé éçe házir ówa, ar bosór furaile bosóror mazé uggúa 40 din ek cilla neela. Tóile ín ibá duanor mazé aiyónor duara gorí no faredde yíanolla bóli ibár oinno oinno ziín niki agor sáñti ókkol asé, ítara hoódde ki tui tó hálafiyótot giyós goi, tui tó sóiyi rastattú endilla ki hóti giyós goi. Tóile hotá hoódde yían hoddúr sóiyi, otoso duandar bái zibá niki asé ibá só, ar ibár kormosari zibá asé ibá só, hañsótto nomás jomátor sáñte foré, ar hálal haram inor forók goríyore, fordar lehás goríyore, engorí nizor háyat zibonoré haçar. Tóile ehón sáñti báin ókkole ziyán niki hálakotot giyós goi, hálakotor endilla rastat giyós goi, tui tó endilla sóiyi rastattú sóri giyós goi, zekkán niki hotá hoór yían hoddúr sóiyi. Aññí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab óilde, onora uggúa age Sunan Tirmizir mazé aiccé de uggúa hádis, sunan Hozorot Muaz ibne Jabal rodiyallahu anhur tú rewayot, tañí formadde, hóde aññí Rosul Islamor fúañti ek soforor mazé accílam. Aññí ek dinna Rosul Islam loi dháke óiyoré zaidde éçe Rosul Islamoré hoilám de ki, ya Rosulallah, añáre en ekkán hazor hóbor zanai don, ziyánor duara aññí jonnotor mazé gólit fari, ar aññí jahannamottú dure tái fari. Rosul Islame tuáñre hoiló de, hóde tuñí tó ekkán boro cizor sombonde sual goijjó, hóde yían ó maincór uore asan de, ze maincór uore Allah taala asan gorí de. Tóile Rosul Islame ibáre hokkán jinisor goríbolla bóli hoiyé. Hóde tuñí Allar ebadot goríba, Allar sáñte kiyóre córik no goríba. Allah taalar wahadaniyot zekkán niki asé, yían, Allah taalar touhid zekkán niki asé, yían loiyóre tuñí ebadot goríba, ar Allar fúañti honó cizoré zat sefator mazé córik no goríba. Ar nomazoré kayem goríba, ar zakatoré diba, ar Romzanor ruza rakíba, ar Baitullar hóc goríba. Oinno rewayetor mazé, oinno hádisor mazé aiccé de, zodi cúzuk ódde óile tuñí Baitullar hóc goríba. Tóile tuáñre Rosul Islame aró hoiló de ki, hóde aññí tuáñre bálair dorwaza ókkol ziín niki asé, inor sombonde hóbor no zanaiyum né? Rosul Islame yar fore hoódde ki, hóde ruza óilde dhal, ar sódkaye, hóde gunáre engoríyore mithái di féla de, zeén niki oine, oinoré faníye nifái di féla. Ar hóde maincé raitor céc bakor mazé, raitor mazé uçíyore, yar fore Rosul Islam ayat uggúare telawot goilló, تتجافى جنوبهم عن المضاجع يعملون foijjonto. Mani ze manúic ókkol niki nizor bisánattú nizor gaaré endilla ki córai rakíyore Allar hañsé ebadot goré, Allar hañsé endilla ki acá rakíyore, Allar endilla ki dhor bói rakíyore, Allar hañsé endilla ki dua saá. Yar fore Rosul Islame hoiló de ki, aró hóde aññí tuáñre ki aró hóbor no zanaiyum né, e dórmo yíanor ziyán niki matainna asé, matainna yíanor sombonde, ar e dórmo yíanor ze niki kúthi asé, thúni asé, inor sombonde, ar dórmo yíanor cukkali zekkán niki asé, yíanor sombonde. Yar tuáñre aññí hoilám de, ya Rosulullah, no kén hoibán? Tóile tuáñre Rosul Islame formailó de, hóde dórmo yíanor matá óilde ki Islam. Tóile Islamor mazé ze hodún niki ham goittó hoiyé, Rosul Islame re, ze niki Hozrot Jibrail alaihissalatu wassalame sual goijjíl, Rosul Islame juab dil, "Al-Islamu", Islamor sombonde Rosul Islam endilla juab diyé de ere, tóile Allar wahdaniyotor endilla ki ekrar goron, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah endilla ki juab don, yar fore nomazor kayem goron, zokatore don, yar fore hojje Baitullah goron, ruza rakon. Tóile hádis ibar mazé, hádis Jibrailor mazé en hoiyóre zikir goijjé. Tóile Rosul Islam hádis ibar mazé hoódde ki, hoódde dórmor matá óilde ki Islam, ar dórmor funi óilde ki nomaz, ar dórmor cuttali óilde ki jihad. Yar fore Rosul Islam hoódde, hoódde añí tuáñre ín bekkúnor re sóli raké de, hefazot goré endilla sizor sombonde no hoiyúm né? Ettór mazé añí hoilam de, ya Rosulullah, nokkán hoibán. Tóile tuáñr Rosul Islame zir zekkán niki asé, yíanoré dóriyoré hoódde, hoódde tuñí yíanoré rukí raikkó. Tóile ettór mazé añí hoilam de, ya Rosulullah, hoódde ki añáráre e hotá tará hoóidde, inor duara yó Allar torfóttu endilla dórpokor óibo niki? Ettór mazé Rosul Islame Hozrot Umar rodiyallahu anhure e Arabor mazé zekkán niki e manúic ókkolore "Thakilatka ummuka" hoiyóre, tor maye tore endilla ki házai fele ken hoiyóre, uggúa ibá bodduwa óile yó kintu honó bodduwar mani no, eé? Tor maye tore endilla ki no fouk házai fele, en hoiyóre Arob walaye uggúa bebohár goré de, yián kintu uggúa hákikotor manar uore endilla hamol no. Tóile ettór mazé Rosul Islame hoiló de ki, hoódde manúic ókkolore nizor cehérar uore otóba nizor uiththá uiththá goríyoré hoódde jahannamor mazé féla zaibó de, hoódde tarár e zir iíne haçonor duara, zir iíne bebohár endilla bec kom gorónor duara. Hozrot Abu Isa Tirmizi alaihi rahma formadde hoódde hádis uggúa hasan sóhi yó. Ar Cék Albani rahimahullah ye hádis uggúare sóhi buli hoiyé. Tóile hádis ibáttu buzá zadde, eçé ehónor torika loiyóre ze niki jamaate tobligor mazé haz kormo soler, e dóronor eçé honó endilla ki haz niki no goré. Tóile jamaate toblig uggúa neille de 1926 sal óite loiyóre, tóile ehón soledde 99 sal foijjonto uggúar endilla ki cómo soler. Tóile yar age zitará niki e haz ín no goré, moiror fore zeggúa niki cómo háça de asé, fir goré, yar fore tin dinna za goctó gorá, ar ek silla za, yar fore jure ectema házir ówa, ín no goré de manúic zodún niki asé, Allar hañsé fana, tóile ítara manúic hálakotor mazé accíl de né? Eén honó cómot óit fare né? Ar aró oinno oinno manúic ziín niki jamator mazé no zaiyóre din dórmo endilla soler, fañs wokto nomaz jamator sáñte adai goré, fordar sáñte soler, hálal haramoré ítara forók goríyoré hálal mazé nizoré nize rakér, háramottú endilla basi táker. Tóile zitará niki endilla nizor háiyate de zibon engorí haçar, tóile ítara hálakotor mazé foóñiccé en yó endilla hoóit faribó né? Tóile yián ekkán mongor hotá, nizor torfóttu banawoti, nizor torfóttu tajawuzi hísafe hotá, endilla hotá maincór zubanottu bair no on sa. Íbaye nizor haz banaiyóre ar zonoré sóori goillé yó, fañs wokto nomaz zodi jamator sáñte adai goré de óile fordar sáñte Allah taala endilla za sefator mazé ibá córik no goríyoré. E hádisor mazé niki Rosul Islame Hozrot Muaz ibne Jabal radiyallahu anhu endilla boyan diyé de asé, íinoré zodi uggúaye nizoré nize apnaiyóre nizor háiyator de zibon zodi haçar de óile, tóile ettór mazé manúic uggúa incáallah summa incáallah jonnoti óibar endilla ki acá beci. Jonnoti óibolla to kiyór honó endilla hás bái hoó no za, Rosul Islame zitaráre Allar torfóttu endilla zaniyoré hoiyé de asé, nam dóriyoré, ín baade oinno kiyóre hás goríyoré endilla jonnoti honó hoó no za, kintu acá gorá za de ki, zitará niki bála amol ókkol goré, tóile manúic ókkol ín bála amol ókkol gorónor duara Allah taalar torfóttu ítara nejator endilla ki tarálla buli sóob bone, wosila bone, tóile Allah taalar rahámote ítara jonnotot zaibar yiánor acá beci. Tóile e hotálla ar zitará niki oinno oinno dórmiyo haz ókkol gorér, oinno maincé endilla gorí no faillé yó, oinno oinno ki íbar oinno oinno hazor duara, tóile íba ek kuañta jahannam ói zaibói, hálak ói zaibói, hotá yián honó honóttu ói no fare. Há, óito fare, Allah taala zitará niki bála ham ókkol endilla beci beci gorá, tóile yiánor duara ítarar jonnotor mazé tobka, zitará niki bála ham hom gorí fare, taráttu ar endilla ki ór óile óit fare, taráre Allah taala barái dile dito fare. Tóile yiánor acá, ummid beci asé. Há, zitará nogorér ítararé kintu jahannomi óibo, hálakotot endilla ki zaibo, en hoiyóre kiyóre ki endilla hoi nofaré. En zodi hoódde óile manúic uggúa gunágar ói zaibo, aró uzan Allah taala uggúare ehón zekkán niki endilla bála motor mazé raikké de asé, íbaré untu soraiyóre aró dure endilla ki soronor endilla, yíanor akankha beci, acá beci. E hotálla buli añáráttu héyal gora foribó de nizor zubanoré, ze niki hádisor cécor mazé beci de asé endilla hefazot goríbolla buli Rosul Islam endilla hoiyé de asé, ella manúic ókkol endilla zubanor duara jahannamot foóñsi zaibo de uggúa nize hoiyó de nofaribó. Tóile e hotálla buli añáráttu sob somoi héyal gora foribó, zodi jomate tobligor mazé zodi ki no za de óileyo, tóile fañs kami nomaz córik ói no fare de óileyo, juçe ejtema házir no de óileyo, íba zodi dinor uore fañs wokto jomator sáñte zodi nomaz adai gorí, hálal haram forico gorí, fordar sáñte, tóile aró oinno oinno ziín niki nowafil ókkol asé, íba zodi ín goríyore zadde óile, incáallah, summa incáallah, uggúa jonnoti ónor endilla ki acá akankha beci. Íbaré honótte fotbócto óiye buli, hálakotor mazé endilla foóñsce buli, íba dórmottu dure giyé buli, en kiyóre kiyé hoi nofaribó. Tóile uddúr loiyóre añár báiyor sualor juab azi buli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.